Thina, apa ti ta chu. Bei ta jong le, keima pa neo ka um. Ka ga sei jong lou ni. Hijeh chun, ka sinu lou ni na jong. Pa nei lou kai ta poi ti na gel lou ni. Na pa kei ka um e. Ka dam lai chan a chu. Ka genthei sah lou ding ahi. Ka neh le na neh hon ding, ka ngol le nang i ngol cheh ding. Thi le bang chu sei thei poi. Hijongle, ken jong ka jo chan a, ka u thusei hi, ka un ana sei, ana vaihah na, nei te bang na vaihah na hi. Ken jong ka jo chan a, ka suhbulhit thei, ti jong chu ka ga seidoh nom e. Tua hi Pu Sonngam Chilong hung pung tan. Tua hi ADP a kona, ADP a kona, ADP a kona tua hi Sakangang Kuki munpi chu ka hung diu tai. Ka vet diu tai. Tuhin, Kemunpi hung tauvin ahi. Ambulance a um. Dam lai nop lai hinkho achom, kulsin na me lom poi. Jan mang hile ka nom ngei e, ka sen ang koi vai mo. Inchen genthei nang thogimna silung asun na e. O ka gen min thei bouve, na thogimna lim so. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni hun ko mo la. Tua hi, Kemunpi ka lhung uvin, Tilong thu, in muna lou ding, kiti tai. Lom chen vai lou kum jong. Media, thao ha, be jong, tung lou ham. Na gim genthei kum sim tampi na tho thum jou tai na. Inchen genthei ihi jeh a genthei hinkho na man. Van choi cheng le na sen ang koi kan ko na to asang. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang mo. Tuni hun ko mo la, hung so kit ta. Lom chen vai lou kum jong, vai hun gam ta. Idia hao ha be jong, tung lou ham. Mihem sanga Pathen song jing pachatna kahin pe. Eilhem diuvin janglum song hi name ding katung ui. Silung oina thao lhan dono ngaina kavang mo ve. O kagel min thei bouve, na thohgim na lim so. Chol jong le chol lou banga, hinkho man lai mang o. Tuni lhum kon mola hung so kit ta. Lom cheng vai lou kun jong vai hung gam ta. Idia thao lha be jong lhung lou ham. He pa na van Choite hin ve ngaina mitlhi hulmo. Sunnu lembi tangem hepa, puldou kabang mo ve. Sungvan khopia somai kim ding hepa, neina nga un. Tumasang jepcha chu laiya nei, nu, pi, ma, kai 13 na chu. Ni koi, ni sa kan, insunga hin vangsetna hung tung kit ni le, sa ya lai. Kipat lam jong umin, jeng le, tujan phatna, tabanga, sopi le nao cheng, ama ngailutna jal a, tujan phatna, hung kalsong jouse, i sopi pau, i u, i nao u, ama ngailutna jal a, hitabanga, tujan phatna, Phaidipi langa kona hin jui loi, hilou le, lai Lamka a kona hin pui thupi tah a, nei ga lim bol ho ga gel a ahile. Insung mite a dingin jong ka jin jong tu tapon, ajeh chu. Hitabanga, vangset hamsetna chung jong le mipi hijat pi hin organize lang sang ahin, chuteng le, ahoubung hen lang, chuteng le, sopi le nao te jong le, hitabanga, lim bol tah a nei ga bol ho hi, imacha, keima hon, tujan phatna, keima houlim, keima jong lang chung cheh a, insung mite thalheng in kipa thu kahin seiyin, chule, program hi, ini in program banga hung che ding, Pastor pu, area pastor pu ama khotna, kha tho ga, kido tange kipe. It um tah le, ngailut um tah, Late Sunkhongam, Peter Haokip lungdamsa, vailhun thei dinga eikoi Papa Pathen thangvahna kape in. Ingaitoh u, itoh u ahi toh kilhon in tuni hin. Ain neite langa kon lhaset muisetna jong um intin, angailu chengse a dingin jong lhaset muisetna um inte hijongle. Pathen thutep ahi jeh in eihon complain ibol thei pouvin. Hia chun tuni nikho hin nang le kei changseh ahipon. Tuni nikho a isopi pau, inao pau, icha pau. Alungdamsa hi Samjih tun nasei bangin, Pakai mitmuna mithengte thi hi avelel lheh jenge, Pathen theiboh peh u hen lang. Pathen in jong avelel in, Pathen in jong angailu in, ajeh chu aman hinna pe toh kilhon a, ichan geiya thina manna hin tua isopi pau, gamlha tah a konin, inlum jong hilou, ingailut jeh a hostel muna kona hung thi tuni in. Mun tamtah pi in, Pastor le Pakai lhacha hon lhadohna in nao toh kilhon a, tuni in mun le in compound sung hung lut jeh in Pathen thangvahna kapen ahi. Ahin tol a gari, ahin tol a le anungjui ho jouse, insung mite le angailu jouse jal in Pathen thangvahna kapeuvin. Tunin Pakai lhacha keiman jong, hiche alung hi, alung mulou tamtah um le, alung kihal mang le, amang tamtah lah a alung mu thei a um jeh in Pathen thangvahna kahin pe ahi. Hia chun Corinth khatna bung 15 chang 54 chu ivet na ahile, tin ajih in. Chutia chu mon mang thei in mon mang thei lou chu akivon a, thi thei in thi thei lou akivon teng tah chule, jona in thina chu aval lhung ahitai, tia kisun chu guilhung ahi. Vo thina, na jona hoi ham? Vo thina, na mi denna hoi ham? Thina mi denna chu chonset ahin, chonset thaneina chu dan thupeh ahin, ahinle Pakai Jesu Christa vanga jona eipeh uva Pathen loupina chang tahen. Tunin sopi pau hi alung hi a imu mil ahin, athi ahipoi. Ajeh chu hiche ho palou uva ahile, Pathen loupina le, loupina mihem tahsan vangam a lou thei lou a, tunia loupina tahsa hi, alung hi, tunia a imu mil ahi ti seidoh nom u ahi. Atahsan jousen itahsan diu ahin, tuni hin. Hiche lai a kona damlou a kipodoh hong le tuni in Pathen thutep dungjuia leiset kholjinna achaina in ahung vailhonna ahi jeh in, ilamto nau le ama tahsa in a lemna in ikhut jeh cheh uva dam ute. Tunin Pakai lhacha Pastor Jalal keiman sopi Sonkhongam hiche insunga kona adamlou a kipodoh hijongle Pakai thupeh dungjuia atahsa keuseh alhagao Pathen koma che hi toh kilhonin in vailhonna hung nei in, keima le tohkhompi cheng le atahsan jouse in hiche in muna hi vuilemna kin ho hen lang, ama tahsa Christian chonna dan dungjuia dafan ahilouva ahile vuilemna kin nei thei dinga vailhonna keiman kanei tan ahi. Hiche ahung lhunna hi mi jouse a dinga lunghemna hi jolouva Pathen loupina mudoh doh ahi thei dingin, tujan a kona lung kikoidoh tokah seh a dinga Lhagao Theng umpina ichan soh kei dingin Pathen in phatthei eiboh tauhen. Taona hin nei inge kate. Pakai Pathen, tuni hin kalungleng uva jouvin kathomhao uvin, ahivang nang kanei jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Tunin Pakai nathu a kamu dungjui uvin athi louvin ei imu mil ahin. Kasopa Pakai hiche imu mil a nangin leiset a cholngah dinga nasemna kholjinna achaina in ahung vailhun jeh in namin kathangvah in ahi. Long tamtah kimul ho kagel uvin, akihal chai ho kagel uvin, ahinla tunin Pakai kipa umtah, Lhagao nangma nadoh tong chu atahsa in hung lhung thei a nakoi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Hiche program ho kagon diu ahin, kahin bol diu ahin, katoh jouseu loupi nangma hung chang jon lang. Insunga dinga lungmonna hi a, lhamonna hi a, nangma apao le, nangma asopi pao le, nangma achapao le, nangma apu, nangma atupao a hung pang dingin nakoma kataovin ahi. Ka program kachai tokah seh in, aumpi ding le aop ding ho jouse Lhagao a naumpi dingin nakoma kataovin ahi. Nasuhhat lou lhing le lhasam kahi e Pakai tuni hin. Kalhasam nangman velouva, hiche long hi Pakai ahina bangtah a kavuilem tokah seh uva Lhagao Theng a naumpi soh kei diu ngaicha in. Ka program ding ho jouse nangma khut a pedoh in, ahung vailhun kipa thu sei pumin, kisukha lou le accident lou a nangman neikoi uva long jong kitup tah a in neipi ahin, insung mite ahin, avaikonpi ho ahin, gari tol ho jouse nangin puilhung jeh a kipa thu sei pumin, tunin in mun a aumtai ti phondohna le naphattheibohna ka program ho nangma khut a pen in, ngailu pen Pakai Jesu min in nakoma kataovin ahi. Amen. Ken thangvahna hen. Tuhin maban hi youth ten program ahin lah diu ahitan, keima phat hichan chu hintin, tuhin along hi insunga aumna ding kikoi in, in koi uvin tin, jing le program igon keng talou along hi kholanga, houbung le youth lang ho toh gon adungjuia pehdohna kanei tan ahi, kipah e, Pathen thangvahna. Maljin hung hung ho, jingkah bon ni lou hung ho hi. Hung ga ni sau hi. Tol pan te le wan tham ti. Chule nungah ho, godown ho hiuvin, hilanga la lamkai dingin hung tou hiuvin, pung jong aumin, chule guitar jong aum tan, lenkhom la sah hi ana pan taleu hen phante. Kai, kai, kai. Nungah ho, amalanga hung un lang. Hung lut soh kei uvin. Ipi hile, ibol thei sun u, Pathen vahchoi la nasa khom dingin, hiche lang hall in mun langa hin hung lut taleu hen phante. Thiltong sangin loupi ei lhandam pu. Na khut so hoi kinepna. Jing ni nop sangin hoi jo ei lhandam pu. Na lungset thu. Lei hi Pakai thilpeh masa. Tuni nikho a. Ka ngai tave, Peugal gam no. Chua chun, malai a lemsate. Apa in, aleng um genthei chate. Lhandam pu le alhasate toh. Ikhel louva, ilen thah diu chu. Ka ngai tave, Peugal gam no. Chugam ka vet le ka lung alen. Kelngoi nou le alhasate lenna. Ei ngai louvin, ei nunga tauve. Chugam chu ka lhung thei hita ding. Ka ngai tave, Peugal gam no. Genthei sal a o van lal lukhu. Genthei kona hung u. Kilanga kem kha nge nge le. Sim thei. Leijakhai, ECM Mission Field, Amazon Mission Field, in thempu Upa Sehmang, Kemun PCA. Aphat hi konta 11 le hung kipan le ti en hi jong le kipat pat jeng diu ahin. In muna pat kum khat na Reverend Seijakhai hung hi de ti chung hin tin lang a pe lang khat ti ga ve na hi le Lemsa Pu Peter Tungam Haokip hinkho thusim chomcha kiti in a lang khat ti ga ve leu i mu diu hin te jo ti nga hi le i hetsah dinga kho kho ma hi jong le i hung kihetsah peh diu ahi ti chu iga phon u hin tin. Ipi jong le program mong mong a i lut teng leu chun a mimal behseh chu phat hung hahsa ding tai. Eiho a kahin sim u chun phat mu leu bou hung hi ding tan. Eiho chun tua lengkhom sunga i bol bol ding chu iga bol doh doh diu. Ti pa chu ahung kalsong ho jouse temna kaga nei ahi. Hichan chu kaga phat man hin te kakipah e. Akap te chu kahu uvin, kapi uvin. Bible theng sung Pathen phattheiboh keu hen lang. Ipi jong le phat chomkhat kiman ta ding. Pathen mapuina ichan theina diuvin. Pakai katapu in taona iman keu uvin chun aban ban ihung chal diu hinte. Pathen na geldoh diuvin keiman ogin in taona hun nei inge. O loupi pen, ka Pakai ka hing ding Pathen, ka chung uva na phatna jal in, Hallelujah tin na min theng loupi ka thangvah u ahi. Ka kipah uve Pa, tunin tahsan chate ho kiloikhom. Mihem ka hi jeh un, thi thei mang thei hinkho chu tuni hin hiche lai mun a hi, hiche program a hi hung kimangcha ding ka hiuvin. Nangman nei kithopi lou uva ahile, pu le la ei suboi thei u hen lang, nisa gotui te ho hijong le, ei suboi thei u tamtah um lah a, nei vendoh uva. Nangman mihem na semsa ho, thi thei mang thei ho program tuna nei pe ho hi, abul a pat a atop chan geiya nangman nei umpi uva, nei panpi diuvin. Na kithopi na ngaisan na henga ka taovun ahi. Fellowship tia kiloikhom nau sunga hin toh, ahilou le, toh le tam tampi akinei jin, hiche jouse chu abonchan kisei jou pon tin, hijongle tuni nikho hin, akisei doh nom pen tah chu, hitobang ho, vangset nikho ahilou le, hamset nikho ho teng le hin, KCF in kibol thei pen chu, thilong chunga hi, puntang kipu jeh ahi toh kilhonin, hiche puntang hi, tohkhompi, tunia, Minister a pang ding jongle, Upa SM Singson in eihin kithopi in tin, puntang hi hin kuhan in kati chu keiho, KCF ho phat manna chaina hitan tin. tah jiuvin, program dungjui chun KCBA hin, chule KNA hin, KHDC ho hin, amaho jouse phat mang dingin temna kaga nei. Kum jong behseh talou. Lailui tol a hin man le man in ti di tam na. Insung vangsetna jal in, Karbi Anglong gamsung mipi jong hi kom un, kei jong lhang haosa ho min in avel avel in phat kahung chang in. Phat chan kiti hi kipah aum e. Ahin tuni hi kipah ni hi po ahilou jeh in kakipah e ti ding jong hahsa kasa. Ahivangin tu Manipur context le vannoi context ho ivet ho ahile, hitobanga natna lentah neiya, neina bou jouse lungdam sela kigen lou nunga, igamsung mipite in ilungdam sa jong o, hichu hi insung mite jong khatvei dia lunglhai nau hintin, chule tunin jong ken jong seinom umlou tah ahijongle, tuni hitobanga isopipau, ilam lamkai pu in eidalha nau ma anga kei jong lhang haosa mina kadingdoh thei hin. Kagel a ahile, Pathen program achaina ahi jeh hin, kipah umpoi tilou ding, ti thei ahipon, kipah um e tilou ding ahipon. Chule nam mipi le haosa hon jong gel leu hen. Tuni hi aman eidalha niu hilouva, atoh hi government panga ahung lhun ni le ilop niu bou ti ngau ahin, tuni hi nga lou ahin. Nga lou pa hi nga doh masat ding ahin. Tuni hin haosa ho cheng le mipite chenga dinga lhasetna number one ahi ti kaga sei e. Hihin, ipi hile, mi jong asan, tampi ken kasei ding, anoi langa program akihol hel jeng jong ken kala ding. Aphat ol in hin la chom tang kati. Tunin, Williamsa, Pa Sonngam, eidin naote ahin, tunin eini ucha kikah thu hilouvin, gamsunga imopohna le namopohna, tola kahoulimna le gamsunga itohkhom nauva, kisuhkhelna jong um inte. Tuni hin, gamsunga imopohna tola suhkhel tohkhel um ding ahi. Hijeh chun thil hei ngai kikhen tah jeh in, sopi panga min jong tahsa tola isei kit, ibol kit ho jouse Pakai min in kingaidam ahi. Ikingaidam ho chan hi Pakai koma kanom in ahi. Hijeh chun tunin nanampi jong napungtol sunga ijamtia nalunglhai, kalunglhai lou nau jong um mai te iti. Ijamtia napungtol sunga nampi kalunglhai lou nau um a jongle tunin haosa le mipite jousen Pakai anga kangaidam uve ti kaphong ding ahi. Lamkai ho, gam le nam sem dinga itun ho lah tunin ipu panga min eidalha tauve. Nampi kon lah in khaidoh ding kon chauva kati ve. Kigel uvin, ikun na lheh jeng uve. Hijeh chun ipi hile, kahet lang koma mi kikim hi lai jongle, tunin group a kahin sei bangin, Karbi Anglong a koi koi jong keiman kasei thei poi. Haosa jouse langa goldoh uve. Ilamkai pu anatohna ho molso ding kona eidalha uve. Tahsa kikhen ihiu le, akit abana kona atoh ho jouse hi, aman atoh thei talou ding, ponatna jal le lungnat tina jal in, phat chomkhat condolence minute khat nei utin, chachun Pastor Kamboi in Pakai anga taona einei tin, tin program kisai nang ni ahi. Masang chun, haosa jouse, laiya, amaiya hung ding soh kei a, hung thei a hung ding, haosa ho chunga kipa thu kaga seiyin, tuni bol diu hi, tuni kaga pui lou le, haosa ho min ahi ding na. Ahivangin, nampi tungdoh dinga, nam lhacha ho le, nam lamkai ho itun nauva hin, nam kon lah khaidoh ding kon cha eidalha uve. Ilung u apana mong mong in, ilung u ana mong mong e ti hi tunin kasei nom in katahlang nom uve. Hijeh chun atoh pa ni tong talou ding ahi jeh le, Ana tohna mo so ding pon ahi lai dalhah nau. Pon na nau asang mong e ti le na. Haosa jouse hi. Na he le tun lai condolence phat thap man ding ti hi in. Ken jana mipi ho jouse ka ding ding ka phat ti. Condolence kit hung kichai chai le, Pastor Kambol in taona hoi man ti ba, tua haosa program chu hung kichai ding ahi. Le, Sonngam Haokip. Tuni, Karbi Anglong Kuki Congregation, haosa kivaihomna in. I gamsung uva, mo ding le, nampi pon la phaidoh dinga kangansei nau hi. Alhung ding pon nahi a, hinkho lema nei dalhah sah dingin, haosa le mipi ten kagel uvin. Natohna bang ahi kagel uvin, kapon agel uve. Hijeh chun tuni hin, keihon seithei bolthei jong kanei pouve. Natoh ban tong thei kit talou ding nahi nale, natohna lhung ding pon cha a nei dalhah jeh u hin, haosa hon, kalunghelpi uvin, kangailu uvin, kasumil pouve ti hetnan, minute khat silent condolence kahin man ding ahi. Hon kalna kum te iti long. Hallelujah. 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 Amen. Van le leiset hin sem a le, eiho jouse hin sem uva, tuni ka tin ka. Nangma lungsetna loupi tah jal in tuni nikho hin, lhasetni le kah nikho hijongle, hitobanga loupi tah a, intheng teho tong thei dinga, damna pha neipeh nau chunga kipa thu seina min loupi kahin thangvah e. Tuni nikho a ka nam sung uva i umtah ka lamkai u, hitobanga eimol lemsan nau ahi. Pakai keihon imacha bol thei kanei pouvin, hijongle mihem a dinga lungmonna le lungdam theina dinga, hiche ka janau achaina geija condolence service kabol u hi, O Pakai, amin maimai hilouva, hitobanga chu nanga dinga jong san thei dol ahi a. Hallelujah. Kakipah e. Ani kho te tu na pa ko na he, ama kom na tu, apo ama hin sa ai tu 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 na he. He wa ini do wa he. Ama da hung kalsong jouse, insung mi hen nang, koi jong le, sopi le nao, naboncha tung uva, insung mi hina jong, KPC langa kon jong kipa thu kasei uvin, tun. Agam a, chulai kei munpi a hi permanent a um hi mi tomcha ahi. Hijongle ama hi, iti ahi, chulai kei munpi hi da ka lo ba. Thim ahi, kei le tuma hi, ama hin, amani um lai chan a hi, adang hi kibah doh jongle, pi mung hi. Hichu, tang kop mi ta hi, u le la jong boi na, atum chu um ji. Hichun ama hi, um jing ahile, kipa neilou le, lungmon le kinei. Hijongle, tuni phat na hi ama hi, chulai khosung mite ho, tin le, insung mite ho, i tah a i da ta ho hi. Chulai kei munpi, authority ho sa wan ta. Ati pen en, adam mo a ve sip lai, jang ma chan kipang thei pon, ading bang ding jang kivil jeu pon. Tin le, sum le pai tu ne don ne jang kipang jeu pon. Hijongle tuni a hi, khosunga ju ho ahin, nunga u tang ho, mi pa te ho. Pan thei thei a kabol thei pen ta. Aban la ahin, chuteng le kom le sah dang dang chu, haosa team in a, MP haosa in a, kabol thei pen tah chu jeng teng ahile, sunga cheng jouse hi, lou thei jong um intin, lou thei lou jong um intin, phat mang thei, phat mang thei lou jong um intin jongle, MP khu, sung ti ding in, team in, haosa team in, hiche pon hi, i u ngailu tah te hi, haosa team in a che kan hi, tamtah chu aman hin tin. Amen. Tun hi keiho insung miten nao vetsahna, nao vetsahna ti kan pan he. Tan chu ima phat man phat in, phat a kino in, sei ding tamtah um jongle, tamtah kan man phat, sei ding, sei val, sei ding, lam ni, lam ni. Tun ban chal ti vin. KSO ho, nga ga pe ti ve. Tin jouse, gamsunga hiche lui la na tong in. Hiche ho gamsunga Kuki chaten jong ina kineppi lheh jeng uvin, tun chan gei in government toh eiho kah kalai a na tong in. Ana tohna sunga hin, athina themna, hetna, tahsa, ahatna jouse mangin aman jong, tun chan gei in, eiho ngailutna in pan alei ti mu uvin. Tuni nikho hin, ama jana le ngailut vetsahnan, eiho Kuki Student Organization, Karbi Anglong District Committee in, Nampon, Saipi Khoma, chomna kahin nei uvin, hia chun kaloi ho chung khom in, keiho phat kahin tan tin. Program hon jong, tuni lamkai pu, bei na hi ka pu len ding, ka pu pu ve. Tuni, dala, nang ni dia, le, rat ba i ti ni John Pu Drai. Ka loi hon kan ti le, a dam lu ni ni, KSO President pu hon ke ni la pu ni le. Pu Drai, pu le hon, Chairman, pu la pu. Houbung le khosung ho hung hi tang. Hichun koi joh chun aman phat diu ham. Amahon phat man kit ding kit tauve. Ajona pen a ngailut le jana, ho, ka sama, ibol thei ka chun, ama, ka hahna le, ka jana, nung pen chu, Pon Saipi Pu, Saipi Pu, nan ai. Ipa ten, ti masa, tum chang masa, ti banga. Houbung a phat ve ti ve. Houbung ho ka ti le, houbung ho khel in kihung ding ka tin. Themcha khat ka ga houlim nom in. Ajeh chu, houbung a kilhap khompi na sunga, loi chapang ahin. Ama hin hepa, hepa ti ahi. Atil abul a pat na in ape ahi. Pu August zone, Karbi Anglong a hi kum 20, 30 lampi ana kium ko pa ta, 30 a ta. Ka gel le tahsa langa jong lhaset um kasan, houbung sunga ka gel teng jongle lhaset um kasan. Tun, houbung sunga jong hi, ajo a Haokip Kongpi in asei banga chu, Haokip Kongpi sunga chu, mi khat na kom ahitai tin, tabanga chu, houbung sung jong mi khat na kilhasam ahitai. Ama hi, mi totse jong ahi. Chuteng le message a mi daiya ahilou le kipana thanopna nuina sei jing ahi. Houbung langa hi apanna chu ipi ham itile, ama hi thilpeh a ha kipan thei. Soma khat kiti te ho. Chuteng le Cho hai hatah in ana pangin, kipapi um mong mong in. Hiche bou kajona, ana katahsa langa jong ana kikhosatpi ahin, tunin, eidalha tan. Cho hi kavetna, houbung lang jong, houbung sung chu hin kapoi, houbung sung langa kona hung ko, lhasam um kisan, komhao um kisan, tahsa langa jong, hitabanga chu, ama hitoh, iham tichan chu, vannoi leiset nopsahna hi kana lhat khompi ahin, ahin Pathen lungsetna ama jong achangin, kei jong kachangin, nilhum nai lam hin, nilhum ding kon lang hin, Pakai Jesu Christa kona lhamonna le kisem phatna ken jong kahung nei in, aman jong ahung nei in. Tunin, ama pui dinga minister a eikoidoh uva Pathen jong thangvah kapen ahi. Chuteng le kachapa jong kati thei in, ama vui thei dinga minister a kaum jeh in, kei jong kakipah in, midang in avui ding jong chu, iti ham khat a kaga gel a ahile, kapuna in, kana kilhon khompi, tahsa a jong kana kilhon khompi, Christian a jong kana kilhon khompi ahi jeh chun, tuna ama vui thei dinga kaum jeh in jong, mipi ho chung le Pa Pathen chunga kipa thu kaphong in ahi. Houbung min kithopina thei aumpon, ahi ti chu hijongle, houbung PCA, houbung Kemunpi hon, panna thei khamkham in pan kalauvin, chena lhangpi rek khat kana nei diu chun, hiche hoa chu, tunia hi ama chunga kahung bol u ahi ti chu, kaga phong thei le, kipa um inte. Tunin upa Pu Peter hin, chule insung mite, apa hin, asopite chengse le, a inneipi ngaitah aji hin, acha hin, chule Pakai kiang ngoite tuna hung kikhom ho chule, nam lamkai ahilou le, gamsung lamkai te ho jouse nabonchauvin kangailut in Jesu Christa min salam kahin pe uvin ahi. Tunin tampi jong sei chom pong tin keima kahung ding lona pen thei le. Ama hi adam lai nikho hin, khankho neitah maiya, thilpha bolna a, nasatah a panla khat nahi kalhonin. Kei hi kaumna hi hiche a, Kemunpi Amrajan ti jong mission field langa katongin, mission field muna kaumin hiche nasatah in aman jong thilpha bolnan khut alhangin. Tunin, ka u Ngam, u Songam, na thilpha bolna jouse Pakai koma kisan tan atin. Hijongle na thilpha nabol thei nadalhah teng kasumin pouvin, kangailut nauvin. Tampi jong sei chom jeh lou mission field min in phone khat kahin pu nom uvin. Sum chu dangka neo khat lang khun kahin kisip chonna kape tauvin. Hijongle phone pu na chu, na thilpha bolpeh nadalhah houbung miten mission field a kiloikhom khol lou vai teng hiding jongle vang, taojat chom kol jongle vang kangailut behsah nauvin. Hiche hi na ti nungsang hijongle, na lungdamna chunga kangailut nau behsahna thilpha kahin bol uvin tin. Loite jong chu ahung doh, hung chom dih pouvin pao chom tho hi tho lhonin hijongle ka inneipi toh hungin ka inneipi chu anung lang tah toh hin tin jongle keiman hung pu ding tang katin chu toh lhonin. Chule Kaima hiche, pute Kaima hiche ECA houbung in jong nadin ngal ngal jeng a le tin amahon jong, na ngailut behsah nan dangka 500 in jong Kaima ECA houbung in jong, nahin vailhah nauvin jong kitung kitha ding katin hiche. Hiche dangka sumpai hi a inneipi in, kiam in kila in tin hiche phone hi mission field min a pa hi keiman alung chunga hin pu tang kati, hiche keima phat man chan chu jeng tante. KBC Amazon Mission Center min le Grace Kids Academy Stream in a hung dinga kahin, tuni hin amasapen in, eimaho kibun hilou, Pa Pathen program a ding thei a kaum jin Pathen kathangvah in ahi. Tunia ibol jouseu, itoh ho, ithilpeh ho ahin, ihung lonau jong hi ijanau, isahlut nau, ahina kagilon in. Keiho Grace Kids Academy School in jong kajanau le kasahlut nau vetsahna in tuni holiday kaphongdoh uvin, kakilhon in, achanu Lovina hi keiho school a kai ahi jeh in, classmate ho se hung uvin lang, ikou diu ahi kati le program hi nama pat kha jep jiuvin, ahung kisukhom thei tapouvin. Keiho hetna chu pung 1 lang hiding ti chu ahi jeh in, hijeh chun a principal pau ho hung tan, ipi ti jongle kajanau kasahlut nau vetsahna chu, Grace Kids Academy in holiday kaphon uva, chun abana pun khat in phu ding ti hi kagel u ahi jeh in, principal pa hung in tin, tuni in ahung jing lai in, tuni in kangailut nau, kasahlut nau vetsahna hiche pon hi kahin phu u ahi. Ahin fellowship min in ima bolpeh jou kanei pouvin, hijongle kasahlut uvin, kangailu uvin, adam lai nikhon jong eingailu uvin, eikhohsah lheh jiuvin, hijeh a hi tunia kangailut nau, kasahlut nau kahin phondoh u ahi, tia achaina pen a kahin phon ahi, kati e. Nong hin, pu kati leu, ama pan la jing jeng mi khat ahi. Insung mite hin ama hin, apan la nau chunga kakipah uvin, jeng a la, kathanom jiuvin. Eisukhom mama jeng uvin. Ipi jongle tuni phat na hin, keiho Area Mission Department hon chun, pon khat a phu ding kanom uvin. Kei munpi a um Pa Lalsat le, tenga le, Upa Jamhao in, eiga phupi uvin tin, keiho area miten katoh nau, hung kai kai le, keiho ga seidoh u. Aban che kei tiuvin, tun UKDA te ati tiuvin. Tuni kho, kei chai nu khao lou ni. Pu Songam, Chairman UKDA, Vice Chairman UKDA. Phat chang lou a idalhah nau chunga, ipi ijat nang kikhop uva, ngailutna nang nei jal uvin, nabon kei chung uva, UKDA in kipa nau le, nachung uva, va pu pon ne, ipi bang kan chung e. Phat iman phat le, tuni in kino uvin. Ajeh chu nidang le sei ding phat ang ni pu. Kino le la sei sei jeng ni pu ahin. Aphung achang, abui thu, abon keiya sei khop dia. Nidang le abon a ama chapter close bol ding ahi. Hia hi tuni kong houlimna ding hi, UKDA thusim, bula kona tuni chan. Itobanga struggle bol ham, itobanga pan ala ham, ti het thei kham, mipi het thei la, phondoh lou le. Chairman hi ti le le, het na vai chan na gen thei het lou chu. Nommo kasau in, phat hung pen man sau lou te hi. Asau a sau sei lou jong lang, kahung sau kit lou mai thei hi. Achom va jong mi ngai lou uvin lang. Asau jong mi het thei min ti kahung tao nom ahi. Pu Peter Haokip hi kei a dingin kagol khat tobang ahi, kei sangin kum 2 in aneo uvin. Aneo a kona school thakhat a ana kikai khom a, genthei hahsatna kisuh khom ahin. UKDA organization 2010 ahin, Pu Martin, tuna um tapon, ahi, Pu Martin ahin, Pasi ahin, adang dang ho lamkai nan khom ahin bol uvin. Ama hi thingnoi mi jong ahi thei pon. Ahi tia chatmo ahi. Ahivangin la mipi tahsanna ana chan a, oi le go tahsanna ana chan jal in, organization chairman ahin ti jal in. Genthei hi lheh jengin chomkhat jouvin keima tah jong eihung sei uvin, ahile kei jong chun ama kithopi ding, mi toh bah lou jeh a, cha thei lou jeh in kana noppi tan. Ahile tuni chanin amang kana juiyin organization hung kiche che in ahi. Organization hung kipudoh a kon hin boina ngen boina ngen akituh in, ei le ei kihet thim louna jong ana um jin. Abang le faction ajat jat chena jong ana um jin. Eimite lah a kihet thimna hi agangin kihet thimna oi ngan in. Agangpa jong in apui jeh in, thil tamtah boina ana kituh in. Adeh deh in Pu Peter hi mi banga chat hi ahipon. Saijang dung ho a sepai ahung tai ti jong ama jong hin maiche dul a ana jamna chu mi lou, mi maiche lei ho chu paltan him hum jeng. Tiang jong phaten pom thei pon, gentheina thu in mi ti chu ana vah le le. Loi le gol ana sem in, mun tin ana vah le le. Ahijongle, phat ana che, ana che na hile. 2012 hin Government of India le State Government, Government of Assam toh Guwahati a Suspension of Operation ti sign kaina ana kinei khom in, chapang tamtah cadre 114 ana kium in. 114 ho jousen thal koi lhah na le government kihoulimna jal in ama lamkai in chu ana kibol lha tan ahi. Phat ache ache kit in PDAK government ti kihoikhomna Kukite se thakhat pang jongleu ima hi jou lou diu ahi. Pankhom ute. Ti deina jal in People Democratic Alliance of Kukiland ti ana kikhom in. Hiche hin tuni a thi nikho, jan hi chan tarik 31 ni chun Vice Chairman ana pung ahi. Ama hi mipha ahi. Mi lunghang thei lou, mipha. Phabehseh a phamo ahi. Mi asei jouse nom jing. Mi asei sei chu hi nge ti jing. Hiche a aphat behseh a kakipoh lel nau pum jong aum jing. Aphat behseh a kaset nau pum jong aum. Aphat behseh a faction tamtah che pum jong aum. Hijongle tuni kahin sei nom chu, UKD organization in chairman pu hi ama tabanga eihin pu kit diu hi kanei diu jong katahsan. Nem jong kakinem tapouvin, mi lungnem le lungkhai kithem tah mi kanei kit diu jong katahsan pouvin. Keiho hi tua adalhah cheng hi katehchan uvin kalung achom cheh chom cheh in. Ateh masa lungchom masa, ateh nukhah lungchom nukhah kahi jeng uvin. Akum a hi lungchom nei kakiti lou u ahin. Hiche jeh hin keiho sung jong kaboi lheh jeng tauvin. Tunin aman eidalha tauvin. Lhomhaona lentah le punatna lentah kanei diu ahi. Ibai lo diu ham, alona diu ham tapoi hijongle. Tunin kasei nom chu, kei Vice Chairman hina pua, Pu Peter nang jong kasei dan dan, organization kum hiti chan, chatmo tah, kai dip them a nang organization nana pudoh a, nana lamkaina hin, naloi nagol chengin nang hi jana sangtah kapeuvin, ngailutna sangtah kanei uvin, natoh phatna hai mi thei in kagel pouve. Tuni nang nathi tai, namang tai. Hijongle, na insung mi natoh phat ga ho hi, lolhinna kinei mi kihai mi lou chu ahi. UKDA mina pudohna kanei ahi. Abanin loi le gol cheng, mihem hi suhkhel neilou a kium poi. Pu Peter jong, naloi nagol cheng, nachapang cheng, abang ajat jat a faction bol aum kha ta jongle, tuni hin nangin nadalhah nung hita jongle ngaidam in, adang sese in thil suhkhel um a jongle ama jal tun ngaidam in, ama toh phatna ho hi jui kit tau hitin, eiho reconcile u tin, lunggel phatna tongkhom kit tau hite ti alung chunga temna le ngehna kahin nei ahi. Tuni hin sei ding atam lheh nai. Ipi kati diu ham, ipi kabol diu ham, iti kakivaihop diu ham, ti lungdong tah a eiho kaum u ahitan. Hijongle Pathen in pha asah le, nataona ga ho, nana lunggel ho, government toh kikah jong, nang nadammo vangin lhaina thei chan in nalhai uvin, tuni hin anai lam tan. Pathen in pha asah a, nampi gentheina hi Pathen in angatna le sot taponte. Hijongle ipi tongdoh jongle, UKDA in vang nang toh ga kakoi diu ti kaphongdoh ahi. Tuni hin aban ban a organization jat jat in jong phat ahin lah ding ahi. Ahipi hile UKDA organization a tucha nang toh khompi cheng hin, lamkai cheng hin, kangailut nau le kalhanau pung khat kapu nom uvin, PRO teni hung doh lhon in lang, lamkai jong hon jong, hung ga sei khompi u tin, keiho phat kakai ding ahi. Jou phat le aban program kan sei te ti min hung ti. Mi tamtah in agel ding hi, Peter hi athi a le, ahing bei tante ti jong igel diu. Atoh toh a nung jui ding ahin. Iphalou hi athi a kona thusim hi aphatlouna jui ti le, insung mite. Atoh khat ba hi jui ding ahi. Ama hi tuni jong le, India dia history a hi ding ding ahi ti hi, hetna ban uva phongdoh hin tin. Tunin, jaumtah, KRA Chairman Secretary, jaumtah, KNA lang ahi, KSO lang ahi, chule, ngailutna neitah a gamlhatah a kona hung vai kona Thangboi, KLA President pa ahi, chule, KNLA langa lamkai ho ahi, chule, KLA pa langa ahi. KGB ahi hen lang, organization jat jat jongle. Ka chairman pu, aum talou pu, Songam Peter Haokip. Ngailutna jal nang jing ka kipah uvin, organization min in jong ka limnau le ka janau salam kahin pe kit in. Kei chai a, aban hi kon dang in, avel vel a na la sang in, sei ding katin. Kei kichai chai le, KRA in phat in lon tin. Chule, KRA kichai le, KLA in phat in lon tin. KLA in phat in lon chai phat le, KNLA in lan tin. Amaho kichai phat KLA chai a lon tin. Hiche kichai phat le tin tua program kichai hen. Chutoh ga gel ahin. Songlung hi particular tah a kaga sei jeng ahin. Aban kit na, hiche houlimna hi, ken kanei sung ahi, koi pen nei sung hijongle. Organization a kona individual a, thilpeh nom nei aum ahile. Houlimna phat hi, hung sao val ding ahin, aban ban in kijing taute ti hi, kaga sei nom ahi. Thilpeh phat, houlimna sunga hin, neipeh tau hitin, tuhin KRA langa kona houlimna phat, kaga hon hitin. Bonchauvin Pathen in damna eipeh uva, hitabang kithei le kivui thei a i um uva, phat pha imusah uva, phat chungnung Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni phat a hin, phat masa, chomkhat masang jep ma chun, inu ve eina dalha, hichea chun jong, seithei seimo pum hijongle kana houlim in, hichea kana sei chu ipi ham tile, tunin inu ve eidalha tauvin, isopi pau hi dam ding ahitai ti hi kei kinepna le mipi jouse kinepnau ahin, hitin la Pathen tohgon himai intin, tunin hiche lai mun in avel in, ikikhom kit uvin, mi tamtah in ngailutna neitah in, isopiu, sa umtah, ja umtah, Pu Peter hi ihung lhah kit uvin. Langkhat a igel le, mihem lunggel in gel hahsa ahi mama jengin, hichun tunia ngailutna neitah a hung kalsong a, ja umtah haosa ho ahiuvin, nam lamkai ho, student lamkai ho, jat chom chom a kiloikhomna a lamkai ho ahiuvin, chuteng le hiche insung mite ho nabonchauvin kangailutna salam kahin pe tauvin ahi. Seiding tampi tah hi akigel in, hinla tuni hin asat jong ahin, anina in thi nunga tampi tah seiding jong hi akihethei behseh pon. Seimasa seinopha um khat ham ti jong akigel pomin. Hijongle tuni hin Pu Peter hi phat chomcha khat hijongle ana kikhopmin, ama hinkhoa aphatna hihen lang alungboina khat le ni neo khat kahin seidoh nomin. Ama hin aphatna hi, i gamsung hi gam genthei hi jeh uvin, i gamsung uva hin, aneo pen a sei dingin, gari jong hi i nei jou pouvin. Ama hi gari thah, anukhah pen a toh ahitan, i organization sung ho uva dinga. Hiche lai jengin jong, Ahipoi, mi vet thei le mi het thei a dinga i manchah thei u, nanga gari phapen ahin, i manchah diu ahi, tin ana kisei jin, chatmo pumpum ahi vangin, ana kal, ahung kalsong jin, ana kihoulim jin, anjou a lamkai pha amasa hon asei bangin, mi lungneng ahin. Eiti hi amaho dinga sanggol jong kihilou ahi, ahivangin, kiloikhomna, kivaikhomna dungjuiya lamkai khat na eiga koi uva ahile, isei jong ngaijin, i kihoulim jongle alung alen in, ama hi aphatna tampi tah jong i hesoh kei, achengkhom hon naha het cheh diu ahin. Tuni hin adalhah phat masa a, Nobe chun tampi tah ama chungchang thu jong hi kana houlimna kana jaosah tan, aum hon i het diu katahsan in. Tuni hin aman akamchenga ana lunggimpi le ana seidoh kasuhmil theilou khat hi, Lovina te nucha hi abei ding hi ahet ham ti jong hi kaga nunggel khom jin tulanga hi. Ipi jeh inem itile Lovina te nucha hi alunggimpi ji mama hi. Langkhat in tahsa lam in jong sanga len hi vang kidai khom in, gol le pai bangin akitot khom jin ahi. Ahivangin Lovina te nucha alunggimpi ji mama jengin, tuni hin kaga mu in ahile, kavoujang na in chapang kahi vangin kapuna lheh jengin, hijongle Pathen in eigoncheh u ahi in, insung mite jong dam utin, hat utin, lolhing uhitin, Pathen in phatthei boh mai uhitin, inam dinmun uva jong ama hin lungnem tah a namsung le gamsunga vai apu ahi. Hijeh chun tuni chan geiyin jong boina tampi tah um thei ding ho jong umlouvin aumin, ihesoh kei uvin. Tuni hin eidalha ta jongleu khonunga igamsung uva tahsa lama dinga ikinepnau, sorkar in ipi hijongle khonunga ihin jou theina diuva ipi ham khat beh imu thei diu ham tia ikinepnau, lungnem tah a ithoh hamham a ithohnau hi toh gasona jong hi ihin nei diu ikinepnau ahin. Ihin nei teng u jongle tunia sumil mo a um lamkai che masa tampi tah aumtan, amaho jong sumil mon um jing uvin tin, amaho dinga jong khankho nunkho jong isem diu, Pathen in phatthei eiboh un tin, ilampiu eigonpeh diu himai in tin. Tun jong adam nalai cheng jong hatmo le lhasam ihiuvin, namsung le gamsunga jong ipankhom lou uva, ikisahlut to lou uva, ikingailut lou uva, khonung tengle ikitaimo to diu, nikho le phat jong hung tung nalai ding ahi ti jong chu iga het diuvin kaga deisah in, tunin tampi tah loi le gol toh khompi adang dang dimset jongle, ngailutna neitah a hung kalsong a, Oi Pu Kaiminthang, KLA President pa khatvei mipi le eiga dinpi le Pu Pa Minte. Ama hi NC Hills gam a dinga KLO KLA President pa ahin, ama hi hetlou diu hin, upa hi ahe tampi tah i um diu katahsan in, hijongle lang kisei dau tin, ama nang phat in mang tho nan tin. Ama jong khatna kidong khom a, chuteng le HPC-D Hmar ho jong kidong khom a, kipang khom a, pan kila khom a, kinui khom a, kine khom a ahin. Jan nilhah phat na jong chun, ken phone uvin ama hung dammo, kijen hi jeh uvin, kiphatlamna thu jong ahin sei uvin. Chuteng le, Oi Pu Thangboi khutna, amahon jong ngailutna pontom ahin thot ho jong ahin hetsah uvin. Pa thu tunin mipi ten ihet lou diu jeng kaga sei ahin, asei ding pan asei masanga kasei hijongle nei ngaidam uvin lang. Chuteng le tuni kho a hi lamkai chengin itoh khompi u Oi Pu Peter hi ngailutna. Chuteng le ama eihon ichepi u, ikotha nom nau lunggel chu kinei ahi, ahinla insunga nu, insung mite ho deisah dungjuiya chu tunia hithei lou ahitan, Pathen in phasah a program igontoh thei leu ding nikho jongle hin kigong pai intin, namsung le gamsunga, chuteng le kho le venga, houbung lang hen lang, chuteng le khosung lamkai ho hi hen lang, chuteng le gamsung le namsunga jong pan napeh dingin jong kaga temi ahi. Kum kon toh dangka 1000 ni bai. Hi amasapen in, nauvin, Amahon Thangsuo pon ti ve, dinner. Langkhat in na kivop khom in, Pu Peter hi, Guwahati ho la nung ati dan, ana kiche khom in government toh tohsina nei khom in. Inom tah khat jong hi, aseipi pen chu, Thangboi, nang le Lutun masanga hi kum kipat hung la the ti. Houlim ding ti ahi jongle la, government masang in pao sa man ding hi nangni na houlim khan e. Ti jouse, aneo, mi hin, kum lim lim a kikai ham ti le, tu lam in vang, aneo neo lam a kikai ding in. Ti ding ka kai lo ding, ewan update mo ding si awa hi. Ana mi ni ka mong mong in ka mong pen mong ni pa. Ka gel in hi le. Mang abang jing in, tu masang sa mai lo, hung bei tu tang tu hung ka, tu mai ka, ko na le. Dimapur a hung ti, tu mong ni ti ko. Loi ni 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 la ka sa ko ni. Hung ka ni ni sa ke ni. Yala ka sei doh nom pen khat chu le, Karbi Anglong hi ceasefire tiu ni jou a kon in no. Sopi u le nao, 2003 a kon a kibol be ma le kicheng ahin. Boi sung sese jong chu kicheng in 2007, 8, 8 a he, a vel a si ti ti le. Ni umna gam sung khat in ngailutna hilou le, umna na ta khat mo ti. Hi chu lai jong vel ding jong kilom ding la. Karbi Anglong mi um dan chu, sei lou a, chu NC lang a ki phat na chu, a mong, a ngam san ti sei jong chu ji pon. Ela lu tiang khem ta a, ngaito na a ka ki lo ko ta ti le. Tua, KDA a chairman, EN secretary, Pu Hen Chen, to ko Pu Loi le Pu Hen. Tia, ting le, KRA a chairman, secretary, o nung biang kim na za le. Organization ni tabang ni ti la he. Tuni phat in ti sei jong la, khai pu, ti san. Ini ki pha, ki ka pu, ki ka pu en da la. NC la, KLA te jong sa pang ka vela, tung pang ki tho hi, ka vela. Tia ki ka pu a jong ki mo hung ngam ta lou. Ti tabang dinmun khat na, to phat khat ni na tung pu mo jong. Ela, tuni phat na, ida ka pa mo, oi pu Peter, ama lu ya pu na ji za, elu, ama ha pan na ji za, pu tin, chairman, ama pu sung, tin chu le KRA chairman pu in kong ko kong pu loi lu mo chan. Ahung ko ko in PDA ki en bol wa le lu mo ko mo mo jeng. Pu jo e, aga aga to ti yu sana, pu in, lam sung society sung o, e na, na kam ko ro na so ti ga ko ki ko phat ti ko. Tuni phat na ti mo yu ka sung sung ho, ka phat pa e na le. E ong Ka thanom in lang khat na, kei ti dam. Lungmonna kinei, chia kon che o jong, Guwahati in jong, ka ga che kon che in ka ga. Ahile, mi ga gel na ta tung lo so. Tung so min tung le, hello na tung so ma, um na ho jong. Kim to le kilom ta. Kimala Guwahati a kisu Gua. Hotel room khat na, nam thu sei khom khat hilou le, condition khat, government te keu tha na va, nam ti va dinga hi, ti bol lo ti um dem ti pa hi. Yang na ta ki keu khom ti. Ti chan ama ti ga ve na hi politics ti dan ho ya. A civil body lang ho jo hai ke ko lo, ko mu jo ti, nam thu mo me. Ala ti mo che mo hai ti me, ti mai mo mo mi tu ni pa na e ga ga ka lo me. Ti chan a Guwahati ga ti khom ti na ama ga mel ga. Lo bi ong he. Ati kono mong mong je. Iti ho tabang ho he, phat masa mai ti kum ti ham ti lang, na ti ko ni long le. Tua he, lo na lang la ti nai tu na, tabang a, ti kun ta, pai ku, ku ten ni la da, ma ko ti ya na, kono ma ma je. Ma je ma je, ti ko ma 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 je. Na do na ten ti man. Ken jong, ama advice na a hi, atamjo a hi, tuni kho chan a hi, ana kiche ahin, hijongle, tuni kho hin aman, eina molem san tauvin, alang khat a sei ding a chun eima mimal hina a jong chun ti a um lheh in. Bana, organization level a ga sei dingin jong, ama hi i lamkai khat, tina hi, ina jouse, ase jong apha jong, eina hil thei, eina komu hil thei, en jong i tahsan tah khat, ina doh tah khat ahi jeh chun, tuni ko hi, ati mama jengin, akihom tho mama jengin, hijongle, mihem hinkho chu Pathen in ateppi dungjuiya chu hung che hi, aphat ahin jeh a chu aman jong, tuni ko a, eina dalhah u chu ahi jengin, tulai hin sei ding tamtah jong, akihe thei khat in ti ding katin, keiho pen na le mana sam ina, ti ka phat chai nau te, pai ding te. Te, pute ho, hoitah a hung jongle, phat mang dingin, pute phat pe ding ahi. Upa mipi ding jing. Tuni hin, kanei, ipi kasei a, ipi. Ipi a kanei, ipi a kajo ding ham ti kanei. Ui mama hi. Tuna sang chat chat kan ni ang selo lai sa nang lai. Nang ko jo siang. Oh, sang ni. So kan, so kan. Jesu tuni ko hi ngai ko. Ni wang pa kan, ni wang so kan, nang ko so. Kahung ya ko na hi, ko na. Lungdimna. Jesu. Ahin ta na kana ta mama jing. Karbi Anglong sunga sopi u le nao ta le. Nam lamkai. Organization chom chom a mi la jao ta ta. Na me lo le hi jong, hi jong Karbi Anglong mi kahi, hi chung ka insung mi bang ka ngaito hi. Hi kihet lou vang, ka kipat nom ka sa mama jing, ka chung chu ka kipat ka sei hi. Kei jong hi Karbi Anglong a hi ka nu le ka nao le ka nu hi. La la ja mi Mizoram ko jam, jam nai, ko lam ke. Koi lo, sing ni ni ni. Ne ba ko na. Ma tu jong hi, kan lei lam tu na. Ahin Pathen in. Tin na mun sik pa, ni a ma, ai ya. Pa ma ma ni. Na sin sik pa ma tu ya, ai tu ni. Si, tunia um lou pa sung tu ngan tu pe na ka um pa hi, ka um. Ka sung na rin pen ka pa hi. Ama hi, munia, BBNS ni, kai lo. Yo in phat jong khat yo in tin mo ni ami ki ya pai ta. Ki hon dong he nang tu lai in adi ya ka di hon ai pai ko. Ka ka pa ama hi organization ka sim lo si. Ko ik sar kan ka ma na. Social media na tong banga na pan nau nei. Bang, ahin ka ja tin sun, sun ngam sun. Atu pa hi ti ni. Tin the khat tin ke jong ka ti se le le. Ai bang tu ni ni ho le na na ho la ya sun ka mu le. Pa ma ma ya tu ni. Pa ho le se. Ni tu ni ke sun ma le ka pa hi. Ka ngai tu le. Pa le se lo ni ni mo ni ya sang ka le ni ni ka pa. Ki ki je ham. Nang ho. Kan le nang ho chi le nang ho chi ho chi chana. Dunia ka kithang ya. Dunia jong ka tu ka da le. Hung kin ka tu ho ka to ka so ma ma ni ba ni. Chi lo ke lo tarik 13 a dinga ka to ka. Jing anu han tu ma ni. Asi sa ka tu ka tarik 10. Ni kong ka chi. Lai ka chen kile ki chen ki chun, su kan ka wa na chen ta. Kan ko ta. Lai le ma ka chen se ke la wa ko. Ki chen. Ki chen ke chen ma ko ni ka ko. Ai ko la ka chen na ngai le na ama. Lungset in mi le tan, nu le pa, le nao sopi, government service, government hom, ahilou le ama personal business and le tuma tuma ho jouse angai tha kan sa pa sei. Sei ding kai poi, ipi a ka nai, ipi a ka dong ham ka ti vang. Mi te ngailutna ka chai kai. Keiho dinga hi kipa thu sei. Nikhat le, leiya, tuiya, um lou lou a le, thokit ni le, alhagao hinkho chu um lou ni le, koi jong le, leiset a hung peng lou se, leiya kiphum ni le, he chu kei ding ka tahsan. Tunia ama che masa hi ni ho jong aban ban a chu kei ding ahi, adei. Kei kin ko mang kan se, ak to kin ko mang kan se. Ni na cha na ni ya su ni. Nai lu ta ya. Jan ni ma ta nom jan man ni le. Thi na ni. Ali kum ji. Ai nang tu ni ya ni na loi pa ni pa. Dangka ni hon na kisumang in tu ka sum se ka som ka nai ka. Ichan gei a thei dok sua na ka na na ni na ni ka na. Tu ni a ma na da ka jong ka ki na ni ni ko ka na ding a. Kin ki ti hon na kipa ding he ding ka na ka. Ni na na tua ko na ti ki ni a dok na. Kai te cha na pa in ko ka te. Tu bi wi bi pa. Na ti le ti mana Pakai la ti na ni ya i ho ni ni ko mana. Malam in kong tahsan na lhagao na pan na ni yo tan se no ni pa ya ti ti. Nang ai ya na pan na wa la chapang yo le. Ama lei ngan ta ko. Ai ni na ko le yo lam ai nang Abraham, Moses ya na sa na perfect. Hichun tuni nikho hi kati hi, tuni kan ka bol hi, nikho le, ama ko na ye sa, ka la ki hi, thai nikho le, na ka bol, thai nikho le, thai ni jing le, kon ti ram jong ka pa hi. Ei, na ka sin, isu ku ni ya, ka sa lu ki. Ei, ni sung wa, ku pa, han na nga lu, ya, so, si, si. Ama, ko sa na ka ni, ni sa ni, ni so, se lai na, ni ha ni, ko sa na ni, ni han na. Ipi jong le, tun chan geiya, na tan na na na, ka kipa na jong hi, kei jong hi, mo sa ta in, ni ta bang ken ta na, ka se na ka. Kei chun, dam ta jong, jong ni, ni he ma ki, ta loi, a ho loi, ni, ni ho loi, ni ken, ta bang, ni, ni, so, he, Puteu phat chu akichai tan, ipi jong khat kidong in, phat lang nom nalai ti le, ipi le, hi tan, ipi jong le, tua hi insung mite phat hi, koi lang jong le insung mite, in pute ho hi, phat mang thei hi le, kasei doh ahi, insung mite phat hi le. Mite phat hi le, kei jong sei kit in jong le, tuni nikho hi, kaji nung chunga hi cheng khat cheng ni te sei lou va. Phat lang, kasei na din phat lang kanei lou din ta. Hijeh a chun tin khat in, in lang in hou tin jam le kasei dan lou kati. Amasapen hin, tuni nikho a, kaka nikho, ahilou le kalunghem nikho uva, eikah u le eilunghempi uva, tuni nikho hung kikhom, Pastor Evangelist hin, chuteng le, hou lamkai, dang dang chuteng le, gam le nam a dinga lamkai, hou le chuteng le, organization chom chom a lamkai ho jouse chuteng le, u le veng, khosah khotang hilou le, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, u le bou te pa jouse amasapen in, kachung cheh uva kipa thu kahin phong e. Ama hi, ahung dammo dan ti dan chu, ama adammo dan thu hi themcha khat kasei doh nom in. Amasapen a hin ama hi aha dammo in, ahung dammo in ahile sot in mun a ana kijen in. Ahinla in mun a kijen a, kijen le aphat chun tu phat chun amasapen in hin, June 27 tang, 26 tang a chun Diphu Medical College a chun kana pui in. Ahile hiche a chun ana kijen a chun Pathen lungsetna jal in ahung ol in, atui ding a chun discharge kahung hi in. Abana hin ti chun, thakhat tabang, thakhat ti chat tabang, hapta ni doctor pa hin, hapta ni jou le tha a check up man hung kiti hi ati in. Ahile a tha a check up ma kache kit in hapta ni jou a chun. Ahile chujou phat in chun, cha chun ahung ol peh peh, ahung ol peh peh tan ti ti a chun ana kinem ahi. Chomkhat jou hin ana lal kit in ahile Diphu mama chun kajon kit in ahile doctor pa hin ahilou le Apollo ham khat na napui nat diu tam ei ti in. Sum le pai lang din vet na ahile akihahsat jeh chun Guwahati lang ga got ding chu boi akisah in. Aman jong doctor pa koma chun hipoi sir, nangman najen thei dan dan in neijen jing in ti sei. Chuphat chu admit hung kibol kit in, ni ni thum tabang hi toh, ni ni hi toh, tabang hi toh hin ama hi, ana hi hin ha bel tu chet in, ai te le hin phat in. Chuni a chun GS pa jong hung toh kha in, ama jong, kei jong ka lung hung he jing in. O, taona man in ka tin, ama jong ka taona ka man sa. Phat na chun nilhah lang tin hung ka lel cheh cheh phat na chun kei jong, ka tu in, in koma, Kin taona kanei in. Cha kon chun, audience te ho, ahilou le koi koi ham hung kon din cha kon chun doctor pa koma chun, Dimapur langa refer lekha neijih pi tauvin kati le, state chung hi chun refer kibol thei lou ding release lekha kajih pi thei. Phat na chun release lekha chu eijih pi in, agent kajot in ajan jan in. Ahile, hiche jan a chun agent kajot jan a chun ama hi athisan hi hemoglobin atahsa bang bang in 3.3 bou in phat chun. Ahile, kanu neo, America, apon in henu, bang bang chun condition hi. Gam chan in thisan chu kai kit in, khovah, khovah hahsa hi in aboi kit in, ati phat chun. Ajan jan a thisan lah le ding jong chu kahe tapouvin, kalung hung heh jeng in, kajou a houlim kapu chu toh. Hepu ahilou le kei thisan che jeng in katin. Che hite labour room a chun che jeng hite katin, kache lhon in, hung vei, hung vei la kabang emergency room a kache lhon in. Akhon khon a chu nurse jong chu kei thei chin jin chu ka tua hi labour room chu hon kha hi ko, timing hon hi ti chun hile. Nurse ho chun chai na chun civil lang ga ve uvin tin, civil lang a chun ache uvin le Pathen lungsetna jal in chun, thisan ho ahin na thei, ka kha in hile, ka chun hapti den den in hile, hung ol peh peh in aum in, kei jong ka lung among in, hiche a kon chun discharge kihung thei thei tan kati chu, kinepna lentah kana nei jin, ahinla. Chomkhat jou hin, ahin kha lal kit in, ahin lal kit phat in chun, Lovina kou vin ei tin. Lovina ka kou le. Hung tun ta. Mo le ka ha tin tin. Nikho khat le la pa nei louvin um in atin tin. Aka le kei lou ka kilung le sa wa tun ka mi ti ka ibola na lung dia ham, lung dia hi. Pathen koma kitao tao ding, Pathen koma kitao tao ding, Pathen koma ka ham. Aman jong. Akitom lou va jong hin tin, hitabang dinmun hi, akitom jong hi, alhagao mit a jong amu mai thei hin tin. Lovina vang, nahin gentheisah lou ding. School hoi pha pha nahin seilet sah ding, mi khat beh nahin so teitei ding ahi ti hi eina vaihah in. Kei jong ibola nalung neo ham, pasal chuti kati in ka, koma chu amit, kamitlhi bang khat jong kapotsah nom lou, ajeh chu alung neo ding chu kagel thei lou, ajeh adamlou toh, ama ka lung neo sah ding chu kana gel thei lou. Kalung neo thei vang chu ama koma chu nungding tah a keng puma kana pan jing. Ahinla, hiche a kona chun nikhat hi, hung lel tete khat in doctor pa hi eihouvin. Naloipa condition hi, hitabang vang hitan, a liver hi, ta hitan, ahinla kidney jong hi, ihuhdohna thei diuva, hospital chom khat a napui na ngam, ole kei khut a napeh khat ngam, ihi eihouvin. Ahipoi sir, ahilouleh, Zion a, nei refer thei diu ham kati. Zion ho chun keiho kal ha a chu treatment iti chom a napeh thei diu ham. Ati, ahile, sir, hoilai a che le veng pha nasa am tia kadoh in, Apollo, Guwahati Apollo Hospital a pui in, pha na chun. Langa phone kabol in. Ahile, amaho jong sum le pai condition jeh chun, Eden a jong chu hapta ni val bang ti na kima sum le pai jong tampi na kisem ahitan, ama hi anatna asan jeh in. Alou lai ho jong hi aman tam thei in. Asang, asang, asang ahi jeh in, alou lai hi 100 200 man jong um jeh ase pon. Hijeh hin, insung mite ho chu phone kabol in, amaho sum le pai jeh in, ading thei jeh in, kapa kom in. Sum le pai chu, nikhat le nikhat mang thei hin nei le gou nei jouse, joh a mihem hinkho bou chu thupi pen ahi, ipi ham inei u. In le lou joh thei jongle ijoh uva ijen diu ahi kati le kapa kakipah mama jeng in, hitia mi a najin ngailutna napohsah kakipahpi mama e ati. Hichea chun in langa kona chun ahung uvin, kakihou uvin ajan jan in, Guwahati Apollo Hospital chu kadel kit uvin, hichea chun sum jong kinei lou. Ahile, kolang kalhun neo, lunggel kabang talou, ahile, doctor ho hin, hilai hi expensive ahi, najo diu hinam, hung kihou uvin, iti uvin. Ahile, hichea chu eikhut na jong ima umlou, lakh 1 seh seh kapoh ahi. Ahile, kalung agim behseh in, Greenwood a kapu chu, USA a kanu neo kaphone in, he no, kabang condition kahi tauvin, kati in, sum le pai dinmun ho, tujan ho jong chu kasei in, kaphone in hile alapon, phat in Greenwood a kapu kaphone in, kapu kanu neo kaphone in alapon, ole, ahi dem kati in. Hoiya amaho langa chu imu phat hi ding ham sun ahipoi ati. Aman aphone le, ahin kihoupi in, phat na chun aman ahin phone in. Hello, hitabang bang condition kahi, kati in sum le pai hahsat dan, doctor hon hiti tin expensive ahi, ICU a char an um uva ahile, thakhat na, nikhat na chu amang pen a, 40, 50 beh ahi ding ahi. Amaho seidan toh einei dan akitoh tapoi kati in. Imacha lungneo hih in, admit bol ding in ken kahin phot e. Aman jong, eingailu mama jeng uvin, amasanga konin jong hichan ham khat in jong eina kithopi uvin. Hiche masanga jong chun Diphu dung ka um peh hen lang, Eden ka um peh dung hijongle, eingailu uva sopi u le nao, chuteng le, organization na lamkai ho, ahilouleh KHPC, ahilouleh mimal a jong taona hin neipeh uva, ahilouleh sum le pai cheng khat cheng ni, ahilouleh thisan avat jong eipe uvin, chuteng le, in mun hen lang ho, mun hoilai mun hijongle, taona le, ahilouleh tha le jung a pang thei, tha le jung a pang in, chuteng le, taona pang thei, taona pang in, sipi makai a pang thei, sipi makai a pang in. Hiche ho mi ngailutna kachan ho hi, kaito jeh hin hile, keiho tontah hilouleh, keiho bol thei vang hilouva, Pathen ngailut kachan jal jeh uva, mite ngailut kachan jeh in, amasapen in Pathen thangvahna kajah kit in. Hiti chun, lai a chun ahung ki admit in, Guwahati a chun ahung ki admit in. Sum le pai ho chu akiboi mama jing phat chun kei jong hi kahung doh in, Manipur langa hi kile in, ama toh ahonpi aloi ho toh hiti chun cheng khat cheng ni kimu thei le ti hi. Kakalsong kit uvin kile lai in kache kit uvin ajing jing in, kei lunggel a kakida le hen lang hile, kilhun phat teng le kihoulim thei hitante, hoi teng kihoulim thei tante ti ahi. Kana kinget hih in. Holang kache lai pet na chun kapu hin phone hin bol. Tuni chun, nupi khat toh kakilhon khom ahi ti tang. Ama tong chun ajipa hi, a liver ana pil hi. Ati in donor aum ma ahile, 22 lakh sol mai ti. Kei jong chu kana kigel a chu, kaji damna ding hi phot le, kei jin kapeh thei ahile, chu jing nge ti chan jong chu kana kigel ahi. Hepu ahilou le, doctor pa toh na kihoupi na, toh kati hi, kana kihoupi he, hi, toh ga le, nang ma chun. Gel lou lang le, hung so in. Ani ni le, ka jing ato ka, ICU a. Ka lut na chun. Alim kamu chun ka kikim jou tapon ka kap in. Pathen koma taona ka mang in. Ahile, Pathen koma taona ka mang in, ka mangchai lou phat in. Nei het nam kati in, tong ka yo, in le, ka loi nu ni ko ta, in het ko ni, chu chu ei hong ta, chai na, ahi ta, na ma. Chuni a chun ken jong ama hi a kidney le a liver hi a ha, a kidney sanga a liver hi, ahile, nurse nu chu ka dong. Ahile, tunia test report chu nei vetsah in kati ahile, test report chu ka vetna ahile, ama hi creatinine le urea level hi sang ahi, ahile, chu urea chu test ana bol pouvin, creatinine chu masa chu 6.9, bana chu 5.7 na nem ahi. Kei jong chu hung ol peh peh tan kati a chu kana kinep nep jeng ahi, adang, hichan gei ka thah ding jong kana tel nai sai pon, alungthim u ana kilang. Ahile, jan a hin, room sunga hotel kala, na room sunga chun kati le ka kum, lam kala na teni, room na teni, amani jong. Aga vin hanin mai kang ka sem ding, kati jong, ka pu jong houlim kati, ahipoi, ahipoi, man ka, na chuk ka, ka de jou poi. Ipi hile Pathen khut na pe thang chu Pathen in. Adei ja akilah ahi jongle ama tuni hi, adam dinga aphatsah jongle Pathen in damna ahin pe ding, Pathen khut na pe thang chu. Room sunga chun ka bon, sike lum ta bon na ka mang le Pathen khut na ka pe thang chu. Ajing a chun kei gel a chun. Hung ol tante, ti a chu kana kinep nalai ahi, ajeh chu Pathen khut na kipe thang ahi tan, Pathen koma adamna dinga ka tao, ka tao in jongle sopi u le nao, hung hung ti te hung pon ti a jong. Adamna dinga hi, atao lou te koima hi kahung pon hi ti a chu Pathen in i taona i san ti in ama jong hin, hung dam ding kati a chu kinepna lentah kanei nalai ahin jingkah hin ICU langa kon hin hung in ahile ka pu chu aga ti khan. Gel lou lang ve thil hung soh tan. Ka pu hin kigo vin chi ta ni te kinu le ahi ta. Ka pu hin chi ti ham chi la oxygen ni na sa ko go ta poi. Ventilator a vang chom khat koi thei. He pu, he pu. Ka pu jo poi ipi hile ventilator a chom khat ahi na um thei na ding khat le koi ji lu te kum le pai lung dong ko te hon thei thei a hon in jin ka pi ta dia ka na. Ka pu kile lang a chu na adan chu ahi na ro lo ahi ta. Ni la chu. Kei jong Pathen koma Pathen ni bola na koma ka tao, ka tao jeng a, ka ji damna dinga, ka tao, ka tao jeng a. Ibola ka ji, na damsah lou ham kati Pathen koma jong chu ka kiphin leu jeng in. Hinla Pathen kei dei chu ahile, hung damdoh hen lang. Thingkhu hi kimang pon kit le ti hi ken ka nom in hinla Pathen hin adei doh jong hitan ti hi jeh a hi aman. Adei pen a hi akilah jong hitan ti. Phat sisa ho, ka gel ji in ama hi. Hiti phat chomcha khat hi, ei gel khom i dil ham jong ka he pon. Mela thang ni thema ko jong le ko ei bol bol i kinan bol den ham ei hon kho mama jeng in. Ka ga gel in hi, hiche ding jeh a hin ei hon kho ham ka tin kei jong ka puna di set ti jin. Ma jong sin ka gel a tu ni jong. Ka vet vet na lang hi angui jing ka mai. Ka kipah mama jeng in, kin chan gei lom hin mi ngailut le mi lungset, mi tutu kichang in kati lom hin kana tahsan pon hinla. Ka gel khel lam teh in, Pathen in ei lungset uvin, nangho ngailut le nangho lungsetna tutu kachan ho jong hin, Pathen lungsetna kachan jal hi jeh in. Masapen in kipa, Pathen anga kipa thu kasei in, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin phong e ti chun, keima phat man la chai na kan ti. Ajeh chu, ka u lung chunga ka houlim nau achaina, ani pha pen ahi ding ahi a chu, ka houlim ding ahi. Amasapen teh in, hitabang phat pha, phat pha, ni pha te ho in ti ba, athung Pathen ka thangvah in. Abana, ei ngailu uva, ei hung kahu uva le, ei hung kopi uva, Nam lamkai ho ahin, chule kei dinga ka u ahin, former President KNA, ama hi, kan thudol a le ka tupa ahin, ama le nang kan ti hin, chule ka u atohkhompi revolutionary leaders ahilouleh national workers ho, kemai hin, lamkai ho ahin, cadre ho ahin. Chule Council loikhomna KGBA lamkai ho ahin, Kuki National Assembly lamkai ho ahin, student organization lamkai ho le student ho ahin, houbung lamkai ho ahin, pastor ho, evangelist ho, missionary ho ahin, chule mipi hung kikhom ho jouse, naboncha chunga ka ngailutnau salam kahin pe uve. Tuni nikho hin agel a ka ngaito teng ahile chun, ka toupet na kasei hi tah ka hou in, ahinla ka dindoh phat in sei ding jong kahe tapon. Ajeh chu mi chan dinga jong ka deilou. Ahilou ahile, koima ato dinga jong ka deilou. Nahon jong na deilou diu ka tahsan. Hiche hi ka to tah jeh a chu sei ding kahin pang ngai um jeng kahi. Ajeh a ka pu hung houlimna ding sei tan. Hapta ni jong phalou lai phat in August pha a ka nu kikoi doh a. Atua August hung gal kai lou a, 31st August a ka u nei beisan kit u hi ka gel teng ahile chun, kei dinga chu ipi sei ding ham, imacha seina thei ding dinmun in ka um ji tapon. Ahinla ka ngaito teng ahile chun, tahsa mama kasa jeng in. Alangkhat a, amasa a, 13 August a ka pen le ka nu ahi. Atuni nikho a hi kei dinga ka upa, ka chunga pa, hi le gao einanpi, ka kingaina, kei keu kingaina hilou, ka insung miteu, ka naote jouse, ka boncha a ka kingainau, ka upau, eibol jeng chan hi. Ka gel teng a, ka tho jou pon, jan jong le ka imu thei pon, jan ni lang kei imu lou kahi tan. Ka tahsa ka sam mama jeng in. Kei hi kap thei lou kahin kahi. Akap thei ho hin nom asa ding, akap doh le ichan ham khat strength akipe thei. Kei hi hiti ho kahi lou jeh in. Agu a puldou tabang kahi jeh in, hahsa kasa mama jeng in. Kihet ding jong hi ka gel thei ji pon. Ahile jan khat a kahung a chun, KNA General Secretary pan ahoulimna chun, khat cha chun, kitilkhouna khat kanei. In gap kiti hi leiset chunga mihem chan dinga jong kadei lou hi, kei kachang e. Ken hitabang kana to hi. Hijeh chun ikah uva, ilhaset set uva, phatchom ding imacha umpon. Thoh dan, kah dan, dou dan hi ithei u le, eiho dinga chu phachom jo ahi ti ana sei kagel a, ati mama jo. Ina jouse hi, athoh dan hi thei angai e ti ahi. Hijeh chun, neokhat kahung kigel kha thei lou. Ka u chanchin chu, neokhat kasei le background ti tabang in. Ahinkho chanchin hi, aji ahin, ka inneipi ahin, kapa ahin, kanu sanga kei joh ahi, kahet joh ahi. Ajeh chu ipi ham tile keini hi neocha kahi hun a kona, gol khat tabang a hung thuak, ami jouse mi abang khat hin ucha jong eigel ji lou, golcha eina gel ji lou. Lekha kahin sim tou pen le class jong kakibah tou pen, hitabang a sim tou kan man hi. Ahile, hitabang chun, amasapen hin lekha Manipur Jiribam langa school kakai khom kit un. Hiche a kon chun kei Thinglhang langa Karbi Anglong langa kakai kit in, ama chu Shillong a che ta, Meghalaya a che ta. Ana kai a kum kit in kei kache in. Hiche a kon chun class 5 a kon chun kakibang tou pen un lekha. Hiti chun gol khat khat tabang in ko kana mang in. Ahile, aman, tin lai chun le kipachai in, ama, boina jat chom chom jeh chun ana chai jou tapon, hijongle open school in ahin chai in. Chuin kei Pune kache kit in, ama jong Pune ahung kit in. Hiti chun, akivop tou peh jeng in. Ajou a ka Pune sei ba manga chun, insung hahsat genthei jeh a aman, BBA, Tyson Memorial College Pune a ana sim ahin, hijong chu, kigenthei mama jeh a aman jong ana sim chai jou lou ahitai. Hitabang a chu, hinkho ani kimang to pe. Tuni nikho a kagel a le, langkhat a sei ding ka upa hin, langkhat a dinga kei dinga ka upa hin. Hitabang a, abei hi kagel a hi. Kei dinga jo kasei ma bang chu, thu hahsa mama jengin. Hi lhagao einanpi hin, tua hi lhagao einanpi ding jong um talou ahi. Hi lhagao nang ding umlou phat, hi lhagao kachunga chu ding hin. Kei jong iti chan ti kadam ding ham ti hin. Kakikhutu mama jeng. Hitabang chu ahi. Hia chu ei dinga hi, iti ham khat kisat lha tabang ahi ta. Living things, living organism hi, ahi hi vanga. Semi tabang chu ahi ta na. Semi dead tabang ahi ta. Hitabang hinkho hi, kimang ahi ta. Tuni nikho a hi, hia chu ka u, alung damsa chunga hi, tuni kei dinga jong hi, kahoulimna, kathusei hi, anu pha pen, akit anom pen, houlim nom, sei nom jongle, ama toh kakihou thei talou ding, ama lung chunga kasei talou ding ahi. Hia chu, hung houlim ahi hin, tuna vang kit a, ama hi ami hina jong chu, ka laiya chu, ahin kot chim tom tan chu, kana sung. Hijong chu, ihet uvin ama mi hina chu ken sei hijong nabon le soh kei hin. Mi pha ahin, mi hung pha ahin, mi kitah ahin. Hitabang mi chu ahin. Hijongle, ken mi pha ahin, mi kitah ahin, mi pha ahin, ahi tin sei jongle, khat dinga chu aphalou nang thei nalai na. Hijeh a chu ka u adam lai sunga, koi tabang kom khat a ana bol khel, ana sei khel, ana toh khel, aum ta jongle, tuni nikho hin, ama thalheng in keima anaopan, nachung uva ngaidam kathum e, kathum e ti, kahung taona ahi e. Chujongle, nahon nasuhkhel ho, aum kha jongle, aman nangaidam thei ta hijongle, keima anaopan, ama thalheng in kangaidam cheh uve ti jong kaga phongdoh nom kit ahi. Chuban le, tuni nikhon, kaga seidoh nom kit le. Ama hi ami hina hi, pastor ding ham khat, evangelist ding ham khat, mission worker ham ding khat ahi. Ahin, ana chena hi, iti sei ding ham, revolutionary lang hin ana che in. Hiche hi ama hina hipoi ti jong, ken jong kana sei jing ahi. Nahina hipoi kana ti jing. Hijongle, mihem kache a chu che kalou tan. Hiche, gam le nam a ti pudoh ni ding le, gam le nam a dinga, na natohna ahi. Atoh khompi tamtah tuni hin, lamkai chan khompi nahiuvin, chule a cadre ho nahiuvin. Tuni hin naum cheh in, kakipah behseh in. Hijeh hin tuni nikho a nangho koma, kaga seidoh nom chu le. Ama toh nana toh khom uva, nana khai khom uva, aman ipi ideology anei am na. Aman ipi principle anei am. Hiche pa chu nahon jong lungset tah a katao khom ahi, nalhasoh lou diu ahi e. Hia chu, ipi hijongle, ideology kicheh khat, nana chepi u, nana chepi khom u chu, Kuki nam a dinga, nikhat le Kuki nampi a dinga, kithodoh na dinga, nana chepi pa chu, lungset tah a natuhchah ding diu ahi ti jong chu, kaga seidoh nom in, chule, Bible chang khat kaseidoh nom in. Psalm number 20, chang 7 tam hin. Ve leu chun. Mi abang khat khat sakol lou, sakol tamtah lai kisun na ni. Keihon vang hingjing Pakai a kakisun ding e, ti bang a chun. Nangho, ajou chun SoO group ahilou a le, suspension of operation ati. Ken vang nangho hi SoO group jong kati poi, under suspension of operation jong kati poi, thingnoi mi jong kati poi. Nangho hi ken national worker kati e, Kuki national worker na. Kuki nampi natong nahi. Hijeh a chu, hem le thal a nakisun sam, Pathen a kisun u te, ti chu, tuni a, ka un, atoh khompi, lamkai cheng ahi hin, chule, a cadre cheng ahi hin, amaho, nangho, ama um thei jongle, hiche keima nangho kathuchah nom jeh a, nangho koma jong, hiche appeal kahin bol ahi e. Chuban kit le, thina kiti jongle, ama thina hi loupi kasam mong mong in. Guwahati a chun, Guwahati a um, nam lamkai ho ahi hin, KWA, Kuki Welfare Association ahi hin, Kuki Worship Service ho ahi hin, chule KSO Guwahati ahi hin. Amahon jong, cabin jong eilah pi hin, hiche a chun, kijolna ding jong eipe hin. Chule amahon jong nasatah in eiboipi hin. Condolence service jong phaten eibolpeh u ahile, kilom tah in jum le mai mu a kahung diu chu, kahung doh diu chu, kol le vai anga chun keiho jong chu altheng in eilhadoh uvin ahi. Amaho chunga jong kipa thu kasei in, chuban kit a kahung kit u le Manja a jong KSO, KADC le KNA ho lamkaina in, mipin, chule houbung ho lamkai a in, neina welcome kit uvin, neina lamto uvin, cha tui tah tah neidonsah uvin, chomphon ho neikhopi uvin, chule houlimna, tilkhouna thu ho, Pathen thu toh kitoh hen lang, tahsa lang doh hijongle, neitilkhou uvin ahile, nangho chung cheh jong, insung mi phaten in kipa thu kahin phong e. Chuteng le, kahung kit u le, hiche ti kahin phah uvin. Hitobang jong kahet kha behseh lou, Manipur lang a chu aha bol uvin. Lamkai khat athi teng ahile chun, hoilai ham khat a kona, sao tah a kijotna na, che khu kamu. Ahinla Karbi Anglong lai tabang kahet kha behseh lou ahin. Jan hin, hiche tia ina ngah uvin. Hiche tia kona kaga kijot u chu, kaga gel ahile, sa kagel doh jeng e. Kakipa dan dan. Thina manna hijongle, hitobang a eisasah thei le, hitobang a eingailu thei, hitobang a eichoisang thei mihem ahilou le ngailutna eichangseh thei sopi hijat i Kuki nam kanei uve ti hi kagel dan le, nabon cha chu uva, insung mi te kilheng jong kipa thu kahin phong e. Chuban kit a, tuni nikho a, hung ho jouse lua kasei ma banga chun, ahung ho jouse hi, nabon cha chu uva kipa thu kasei in, chule ama chunga panla jouse, abang chu sum le pai in apangin, abang thisan pe in apangin, abang chu hitia pang theilou jong chu, taona beh in ipang uvin na. Hiche ho chu eima panna thei tah a ipan u ahi. Hijeh chun ipanna jouse u chunga Pathen in ajat jat na boncha chunga phattheina boh tahen ti chu insung mi phaten a kahin seipeh ahi e. Chule ka un ana sei pen, Hethem ka u nun ana pohna pen chu ahi a le, Lovina hi, na miso jo na den tia chu ana sei ji. Hiche ho chu kagel a kei jong kaphonna mama ting. Tuni nikho ka u in ja ding hita hijongle, ama tahsan ja ding hita, lhagao beh in ahet ding. Chule a inneipin ahet ding, kaga seidoh nom in. Lovina, apa ti ta chu. Bei ta jongle, keima apa neo ka um. Kaga seidoh nom in. Hijeh chun, ka sinu Lovina jong, pa neilou kahi tapoi ti nagel lou ding ahi. Napa kei ka um e. Ka dam lai chan a chu, ka genthei sah lou ding ahi. Ka neh le naneh hon ding, ka ngol le nang i ngol cheh diu. Thi le bang chu sei thei poi. Hijongle, ken jong ka jo chan a, ka u thusei hi, ka un ana sei, ana vaihahna, inneipi jong ana vaihahna hi, ken jong ka jo chan a ka suhpeh kit e, ti jong chu kaga seidoh nom in. Houlim ken jong kahi pon, Jesu, tuni nikho a ka houlimna hi, ka u long chunga ka houlimna achaina ahi ta ding jeh a chu, kei jong ichan ham khat ka houlim ahin, houlimna sunga ngaihoimo dinga ka seidoh aum le, Pathen min in kingaidam utin, hichan chu keima phat tante ka sei ta e. Kanu jong chunga kana sei hin vang chun, ka dui long in mi mai jong kana ve ngam pon na. Hijongle, tuni a sopi u le nao, pi le pu, loi le gol, nu le pa, u le nao, ei ngailu a, ka u ngailu le keiho ei ngailu, hu jouse. Na mimal cheh uvin salam kahung bol jou pouvin, hijongle hilai mun ka dinmun in salam kahin bol e. Ka kipah behseh uvin, keiho chan dinga lom lou. Ngailutna nei chan u hi, Pathen na ngailut jal u hijeh in, Pathen ka thangvah kit in ahi. Ken, kipa thu ka u te ho jousen ana sei soh tan, ahivang ken ka sei nom chu le, ichan geiya ka u kan ngailutna, ichan geiya ka u te i ngailut, keini relation ka sei nom hin na, neocha. Nge pen dol in ka u Ngamhepi, atah pen, bana ka u Phai hin, ka u Gin ahin, ka u Senong hin, bana kei kahin, bana ka nao ahin. Numei lah a neo pen kahi in, hinlah ka u khenkhat ahung dammo chu neocha kaga sei nom le kahung ding doh ahi. Ka u anatna hi asot tan het soh kei ding tu suddenly a ana ahipoi, anatna hi asot mama ding tan Delhi lama ahung in ken kanao toh ken kana vekol ken na kana tong in nao kana pouvin, natoh puma khat in hospital a khat aga gai ding chu thil hahsa jeh chun nao toh ken kitho khan in jingkah le pung 6 kahung kile le vun na lou a hiti chu kat kaki o a, ka u kat kaki o a kana ding ji, pung 9 le kat kan ladoh le ka u toh kanao hung ding, kale che phat in bu kahonpeh ding, ka imutna hi pungkal 2 pungkal 3 bou ahi in, ahivang ka u ngailutna jal chan a sacrifice kana bol ahi in, adam ding kana dei mama jing, kangailu mama jing in, hitia chun kana um, kana um uvin ahile khatvei hi operation ding ahin, kahung kigong uvin jingkah pung 8 na kona hin, katou pan tauvin operation theatre mai chun katou uvin le, pung 4 ahin ka u operation kibol ding phat na hin, ama hi a platelet bom val jeng in operation kibol le ama hi kituh tang jou lou ding ahi. Aboi chu ding ahin sei phat tah chun kahung kinungle uvin. Ahile chomkhat jou vin mi 15 ho veu kit tan lou ahin pe kit uvin. Ahile akive kit in hiti a chun ahung thung, akiche kit in athum vei chan nan operation a success ding poi. Doctor pan advice chu operation sanga lou akalna lou ding, anatna jong dam dih lou ding, ahivang achalna lou ding lou ahin pe in. Ahivangin khatvei hi ikouvin he neo, kakhut a tuin akhut tah kit in akhut in. Ipi ham ti kei jong hi mi lungkhoh a kani ti ken katho ahi in a, kalungkhoh vang, kalung a neocha khat ahi in kakani tin, mi kang katho thei poi, mi jong kahem thei poi, ka u kaphat in kong kakha katan, ipi ham naka, ipi ham sei in kati. Aman asei thupi pen chu, kei hi bei taleng tua ka u teni ahin sei tahin, ama hin achanu khanpho ding hi agel mama jing, sana tuma anei ahi in a, chanu chapa anei ahi jeh in, boi kachanu vang nan nahin chagatsah lou hi, nan suhlen thei lou ding ati jing kei. Ti jong kalung ahang jin. Ti dang neilou ni han pia chin asei jing kei han, vang nalung neo, nang le nang stress kipe hih in, kipana ding jong ngaito in kati jeh, ama hin che ana gel jing kei, agel thupi pen ahi jeh in. Ahile chua chun ahung doh tauvin. Hichan gei hi idampi u ahi in a. Hahsat gentheina mun chom chom a nakijen uvin, medicine line a nakijen uvin, ahilou le taodam a jong nakijen uvin, ajat jat thei toh kiso ne. Amani nupan jong ka u tenin jong mi sei jouse chu kadam kha le ta, atahsan a dungjui a nache hon ahi in. Atahsan na hon ham, hilou ham, ahivang Pathen ateppi ni chu tuni chu, jan hi chu ana hi, ana hi jing in a. Ahile, chuchu Delhi treatment ahi in. Tuchung a treatment jong hi kasei ma bang kanu lungphu neocha kana sem. Ahung ana dammo masat chun katepin boi nache ding ahi e, tin kei jong kanu komin. Henu ka u teni um nai, ka u Lhai toh ka u Them um nai katin. Ahile kong lungmong tah a ka um in kei jong chun ka u te toh kihou jing kei ka u Them toh. Atham, aphat seh chun kakihou hon in. Ol dong tai, tin kei jong chun la ko. Adang kapang thei pon, kasei ma bang numei chu, iga nei doh phat le. Min ingailut chan ei kiphalam ahi jeh chun, kate kakhang vang chun, ei hak kasol ahi e, ahivang chun kei kakiphalam in, kahung po in chu chunga chun. Pathen lungset in chu chunga chun discharge ahung ding. Ajing ahin, a discharge jong kahe poi, ka u hi ol dong tam kaga ti ga doh le ka u Them in. In a ka um tauve ti kalungmong mama jing. Ahile phulou halou hin, chi a chun kanu angaicha in a, kanu ana ngaicha in kong kanu hi nana che teitei ti kanu hi ahung suh in, ahile phulou halou in kanu dammona kahung ja kit tan, kei jong kateppi kom kasei henu kanu jong dammo le ka, alung ahang in, ipi ham eisei kom in nache teitei ding hi, kei sol na nasetsah lou ding hi. Ahi tin, ipi ham asei phat na kei jong hi kagel gel le, te la khang in bon hichan geiya ka insung ngailut le. Henge, che tange katin, kaloipan ti ka, chua chun, kakigel lha a kai hung ding a chun. Ahivang a chun, ticket kavet u le aman tam mama jing in kei jong chun, ol diu le, kanu jong chu chan geiya kato diu kana tahsan mong mong pon hung gam nante kana ti ahi. Ahile jan khat chu kapa kaga kou le boi, tujan kakihol tapoi, kaka kou a ahi tan ti phat na chun kong kalung anom tapoi. Chua chu pet pet na jan pung 9 kahung tho tho hon in ticket kave hon in. Ahile jingkah pung 8 AM a ding hin flight Delhi to Dimapur direct a um in na, ta chun kan kikap in ka hung in ahile ama Dimapur a na ki admit tan, ahile ka u hin in call hi, ka inkoten ka u, ka nu hi Dimapur a hospitalize hi na seidoh lam, aseidoh lou lam u ka het lou hi, kei hin, in call, in houpi a chu hoiya na um ham le Dimapur ka tin ka u hin. He u koma Dimapur ka um e nati ham, ti kei he nge ka um e kati chu, ati a kong, ipi ti ham kati, in seipeh in, chang kong ka let kit in, ahivang ama ana lungna e, ka mel amu lou jeh chun na, ana lungna in ama hi ipi dinga Dimapur a hung vantham ham eiti in. Ahivang chu ken ka nu kan vet pang chu ka in kit tauvin, ama gel a chu ka nu hi lai a clinic a hi ki admit dan ana gel. Kei imacha helou blind tah ka pau le chu in seipeh phat ta chu ama. Insunga ka um lai bang nei ngailu uvin. Ken jong ka potdoh vang ka ngailutna adai ding poi na. Kati ka khang jong ken ka ngailu bana ngailutna hi e. Tuni chan gei in ka u ten ei kapi uvin, ka mo chan pen ei kapi uvin, ka ji chan pen ei kapi uvin. Ka father in law, ka mother in law na ei kapi uve. Ka chaten jong in hou nalai seh in. Hichan gei a chu jipha ka nei, tehpha ka nei, amaho jal a tuni chan gei ken ka insung ka dalhah, ka insung ka kidan thei ahi na. Hijeh chun Pathen in mapui uvin tin, tunia i vangset nau khonunga i vang phatna jong in Pathen phatthei boh tauhen, kana in tin phatna ka ti. Tuni nikho hin, sopipa, ka depa, ama, chaina, jong hi ta, hiche kin kichai ding le, program jouse hung kichai ding a, ama ngaipi lou, Aban sei keh keh le, lai, tua hi tilkhouna le lhahdohna, Reverend Pu Khuna hung um ding ahi. Hiche na hin, ta kona hi UKD camp chu ga che diu ahi. Hiche na diu, hung diu, chuteng ahile, vuilimna camp chu um ding. Chuteng le lai hall in lut kit diu ahi. Chuteng le chun, lhahdohna khat i sem diu ahi ti pa chu ga sei doh uvin tin. Hiche jong le, tua hi, tilkhouna thu ei seipeh diu le, lhahdohna kin ei neipeh diu ahi. Lhah in ban tin. Hiche achai chai teng le chun, amani makai na a chu, langa UKD camp chu che diu ahi tin. Ko langa dom dom ga po diu ahi. Hiche va kona i hung lut nu, chuteng a le vuilimna kin um kikah chu, amani mopohna chu i koi u ahi ti chu ga phondoh u ahi. Hiche jong le tun Pakai na sa tu mat te ti le. Tuma na loi na gol tam ta ngai din ati. Ahivangin Pakai thutep dungjuia nangma che nahi tan ahi. Leiset hi hung lhung a, leiset lang hi hung lha ngai talou dingin, tunin najotna mun nalhadam in kichol tan. Pakai koma nalhadam in kichol tan. Hiche gam, hiche leiset, hiche gim gentheina mun hi hung nungngat talou dingin. Gati dingin tulai hin, vannoi leiset hijeh hin, lhagao phalou, gao phalou jat chom chom in, mihem thina chung hin pan ala thei ji ahi. Ala mong e, ala hih mong kati poi, ala thei ji ahi. La mong te kati poi, tunin hiche lai muna Pu Sonngam in adalhahna mun hi. Ama hin tahsa leiset a kichom khat ahitan. Alai vana um ahitai. Ahivang chu van leiset, lhagao phalou, gi phalou hi anung ama hi phop lou dingin Pakai Jesu Christa min in pan in tuni kati ahi. Hijeh chun nadalhah insung hi lhamon le lungmon ahin lang. Natoh khompi organize sunga naloi nagol le insahna, nanamchan khompi, naveng sunga nahoubung mi chan khompi te jouse dingin tuni hin nangma hinkho thusim hi akisei jing seh le lhamon le lungmonna a, nangma hinkho thusim a kona tamtah jildoh a um thei doh ni dingin tunin adalhah insung mi, ajicha, houbung mi, loi le gol jouse kati ahi. Hijeh chun tuni hin hiche Bible a asei bang uvin, leiset a kisem chu leiset a kile ding ahi ati bang uvin tuna hi ama hi. Atahsa hi tuna hin ngai jong leu hen, Pathen in leiset a nasem chu leiset a kile doh ding ahitan. Hiche leiset a da, hiche le insung hi, hiche compound hi, hiche houbung sung hi, hiche organize a dalha ding ahitan. Hijeh chun, ajo kati bang hiche, ama nungsang teng le, lhagao gi phalouvin, hiche lai mun a hi natong lou dingin, Pakai Lhagao Theng van Pathen in, lei le van sempa Pathen Lhagao Theng in, hiche anung ama hi eipuipi jo hen lang. Chule tunia hin, Pakai lhachapu in, leiset chu leiset a chompel a um theina dingin, keima Pakai lhachapu Pastor Seijakai jin, hiche Pu Sonlungam hi, kin thempu pan, ahina bang tah lhadoh thei a ahi theina dingin. Na, a insung mite khonung khoma a, lhamon le lungmon anei theina dinga, ahilou le khonung khoma te la phat theina chan theina dingin, kin thempun kitup tah a lhah theina dingin, chule ken jong tunin hiche insunga tunin Pu Sonlungam hi, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, hiche insunga konin kalhadoh tan ahi. Tuni hin, insung mite, tuna Heungam hin, angainom la um ahile, tunin ama lung in adalha ding ahitai. Vahchoina tuna ivailhah ding ahi. Ahinlang deidan anei lou uva ahile, ken jong deidan kahin pe ahi. La dei hi veng, insung mi. Na, hiche isah jou teng chule keiman, hiche insung ipuidoh na ding uvin, na, taona khat hung nei katin, taona kanei chai teng chule, kin thempu pa in, minister pa in, a cross chu kipun intin, keinin, matong in cheng katin, ama, alung pu ding chu ama organize nga ho ham na. Ama ho ham, ahilou le koi ho ham pen ham chun. Gollhang ho chun hiche alung pu ding chan go hiti uvin. Hiche camp langa chu che ding hita jongle camp a che hiti uvin. Thempu ho masa uvin katin Pakai lhacha ho ke. Adang dang, Pastor Tamboi hin, chule adang dang Pakai lhacha um lang le. Hitin, ale KBC lang, KCC lang a jongle, themkhat ho lamkai ho chu. Yo, advance in che tin mipi te nunga che hiti uvin. Hiti chun eiho nunga, alungpu ho hung intin, alungpu ho nunga mipi hung intin, hiti chun che hiti uvin, camp langa chu program kanei diu chu minister pa kin ding hung hile ding tan na. Lou lai na. Amaho organize sunga ding hung tan na. Tun, kikhenna ni alhung tan. Anaote, damsel cheh uvin. Achomkhat kikhen jong leu hen. Sopi ngaite, khen un te. Mon le lhang in eikhen jongleu, ikilungsetnau mil pou te. Lungset jing val pal val jing hen. Phat chomkhat kikhen jongleu hen. O sopi deite, kilhah lang. Anjal in chibai kabol uvin. Anjal in chibai kabol uvin. Pathen vangpeh channa ding. Phat chomkhat kikhen jongleu hen. Ipi boncha. Leiset mihem kahi uvin Hepa, kangaito ji teng thu vang hahsa ahi. Ahivang Pakai, van Pathen lhagao theng nang pan louvin Pakai, kagal jona ding aumpon ahi. Adeh seh in tunin adalhah insunga einneipi ngaitah hin, acha ngaitah hin, apa ngaitah, asopi ngaitah, tohkhompi ngaitah te ho Pakai, tuni hin ama lungdamsa hi Pakai, alhagao theng nangma kom hung hitan. Pakai, atahsa hi leiset toh kichomtel ding ahitan ahi. Ahin vang Pathen, pabeite pa nang naum in, jibeite nang naum jin Pathen nang kathangvah in ahi. Hepa, tunin lhagao theng in tunin nangman dalha louvin insung hi phatthei boh jon lang. A inneipi mipite hung kikhendoh nung teng le Pakai, atahsa hi leiset toh hung kichomtel teng le thom haosan tin Pakai, thu hahsan te. Hijongle lhagao theng in tuhin hung vil in lang Pakai. Lhagao theng lhamonna pen lang Pakai. Ven. Anungsang teng jongle Pakai, hitia chu dipdapna um le hina Pakai, lhamong teng na min jal a kilhamon thei dingin. Aji ngaitah, acha ngaitah, asopi ngaitah, thu nangman ding ding umpi ding ding na pang Pakai. Iti ma hung in, hou lamkai lang ho, ti neo khat a chon na la ti, ti ding. Ti jou pen hou lamkai ho nunga, akong pu ho hung in, chen akong pu ho nunga chu mipi hung le, pang tina. Ahilou le organize a, ho ham ipi ham. Lamkai lam a hin gun ding dan jong chu video ding ten.